Newsbreak! Sa headlines kan mga barata, supply kang sira sa Naga City People's Mall, kulang, bagsak presyo para maubos tulos. Educare on Wheels mabiyahe na pasiring sa Upper Barangay Kang Naga. 9th Infantry Division Philippine Army, todo suporta sa Brigada Eskwela sa Kabikolan. CDRRMO asin DepEd Naga liwat nag-uulay sa protocol sa pagsususpindir ning klase pag maraot ang panahon. Uwi ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Jo Mike Angeles. 9th Infantry Division Philippine Army suportado ang nagpapadagos na Brigada Eskwela sa manlain-lain na probinsya sa Kabikolan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Bakong armas panggera ang bitbit ka mga membros kang 42nd Infantry Battalion Philippine Army pagpasiring kaini sa Talubatib High School sa probinsya kang Camarines Norte, kundi mga gamit sa panglinig, pagpintura asin pangkarpentero. Nagpartisipar kaya ang mga membros kang 42nd Infantry Battalion sa nagpapadagos na Brigada Eskwela sa mga pampublikong eskwelahan sa nasabing probinsya. Personal man na nag-atinder sa pagpuon kang Brigada Eskwela sa probinsya kang Sorsogon, si Lieutenant Colonel Armando Lupe, Infantry Philippine Army Commanding Officer kang 22nd Infantry Battalion Philippine Army, ginibo ang aktibidad sa gymnasium sa Huban, Sorsogon. Sa Masbate, nakaibahan man ni Lieutenant Colonel Lazardo Kigao Jr., Commanding Officer kang 2nd Infantry Battalion Philippine Army, ang mga taga-DepEd, LGU Kawayan asin PNP, ang formalmenteng pagpuon kang Brigada Eskwela na may temang bayanihan sa paaralan, ginibo sa Sports Center sa Barangay Poblasyon, Kawayan, Masbate. Gustong ipahiling asin ipamati ka mga soldados kang 9th Infantry Division Philippine Army na bako lang paglaban sa armadong grupo ang sendang tinututukan, kundi gusto man nilang maging malinig asin salbado ang gabos ng mga eskwelahan para sa pagbabalik eskwela ka mga estudyante sa masunod na mga aldaw. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maging ang Bureau of Fire Protection sa Banwaan kan Pili Camarines Sur ang nagtabang man sa San Jose National High School sa pagpuon kan Brigada Eskwela. Pinagaandam ka na sabing eskwelahan katuwang ang manlain-lain na stakeholders na maging marhay ang kamugtakan kan sa indang eskwelahan sa liwat na pagbuelta kan mga estudyante para magklase. Sa iba pang bareta, dahil naman ikinangalas kan mga nasa wet section kang Naga City People's Mall ang pagtaas asin pagbaba kan presyo kan sira. Kulang man subot ngunyan ang nag-aabot na supply. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Normal na sa mga paratinda sa second floor kang Naga City People's Mall ang taas presyo kang sira hulikan kakulangan sa supply, urog na kung bulanon o kung maraot ang kamugtakan kan panahon. Ay Diyos ko, mahalon pong maray, sobrang kamahalan. Taka dito ang sira, bulanon. Saka may mga dako, gabos ma'am, gabos. Gabos, mayo nagbarato talaga. Ay naman, kaya nga yung lawlaw, barato yan, pero mahalon na yan. Oh. Bulanon, mahalon talaga sira. Pag may ng bulan, nabarato iyan. Iyo, mamahalin ni ma'am, mamahal. Lalo pag may doros, mahal na yan. Sa pagbisita liwat kang news team sa Naga City People's Mall, haros kadikit lang ng klase ng sira ang nakadisplay sa kanya-kanyang pwesto. May mga nagkakapirama na pwesto ang bakante na, epekto kang kulang na supply na pinagdadara sa merkado. Iwan. Talaga pang Sa ngunyan, nagpapako sa 160 hasta 200 pesos ang kilo kang bangos, 160 sa kilo kang galunggong, asin 60 to 100 sa kilo kang lawlaw. Sigon kinanay Ofelia Santa Rosa, nagmahal giraray ang mga sira ngunyan, ulit kulang ang supply, resulta kan kadikit na dakop ning sira kan mga parasira. Kadaklan ng mga paninda-nindang sira ang hali pa sa hararayong lugar. Magaling Mercedes yan, Arga yan. Ini, magaling, ano yan, magaling man yan, Manila yan. Di ba yan, babarakal. Babiyay pa siya rin diyo. Alagad maski mahal ang presyo kan sira ngunyan sa Naga City People's Mall,
may mga nagbabakal man giraray. Alagad bako ng arog kan dati, ulit ta si dating 10 kilo o 2 kilo ng sira na binabakal, ngunyan kabanga na sana. Nasaro sa nakapaluya kang ganansya kan mga paratinda. Da para paano, nabakal man sila daw mahal. Siyempre, mamabay yung panira. Nabakal sila. Mas kanong klase nga ni. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, bagsak presyo man ang paagi ni Lisel Mariano kung maluya ang barakalan ng sira sa Naga City People's Mall. Huli tada isubot pwedeng pahaluyon ang sa indang paninda, kaya imbis na maraot pa ini, binababaan na lang ni Mariano ang presyo kan sira para mabakal tulos. Maski may mga pagkakataon na lugi na sinda. Maluya. Pag maluya, minus, minsan palugi, patabla. Dahil man pwedeng pagparais ta kung tang sirata. Ay puan, aral daw bago. Minus presyo ng maray. Halimbawa, 140, gigibuon mo na yan sang gatos. Mabakal lang, kaysa mag-apon kami. Sa sobrang luya kang bakalan ngunyan. Padagos sa mga bareta. Balik sa dating presyo na 220 per kilo ang karneng manok ngunyan na mababakal sa Naga City People's Mall. Sigun kay Arlene Caceres saro sa rason kan pagbalik sa dating presyo kan karneng manok, ang kakulangan manin supply huli kan epekto kan mainit a kamugtakan kan panahon kan nakalis na mga semana. Kadaklan subuot sa mga karnenin manok na ipinapabakal ngunyan sa NCPM ang saradit na klase lang. Daing gayo na sobra sa 10 kilo ang 10 pidaso kan manok, asin haros mga unbranded na manok na sana ang nakadisplay ngunyan sa merkado. Kun kaya kada aldaw, 15 pedaso na sananin manok ang pinagtitinda ni Caceres, huli tayo man sana subuot ang nag-abot na supply. It's sad to say na yung manok natin ngayon ay bumalik sa dating price, 220 na ang retail. Ang reason nila kung bakit bigla naman siyang nagtaas, dahil lack of supply. Kasi di ba nagtag-init tayo ng sobra, yung manok hindi gaano lumaki, na mga nabansot. Ay manok namin maliliit, halos hindi below 1 kilo yung rate niya. Is no delivery. Kasi nang delivery ngunyan. So nagtiyaga kami dyan, sobrang mahal. Tiyaga lang para may ano. Ilang kilo na natin tindakan? 1 bag lang yan, 15 pesos lang yung nakuha ako, lang iba. Baka mag-half day lang kami ngayon. Sa samuyang pagbabalik, 50 grams ng subot shabu na recover sa naarestong suspect sa syudad ng Naga. Yan ang sinibapang nangenot ng mga bareta, dibilang sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw.
Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Naga, sinisigurong malinig ang mga drainage as in waterways sa mga barangay kang Naga bilang amay na pag-andam sa makukusog na pag-uuran. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Luway-luway ng pigaandam kang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga drainage system as in ang mga waterways kang syudad ng Naga bilang preparasyon sa posibleng pagbagsak ng makukusog na uran. Puspusan mo niyan ang pagtrabaho kan 20 personahe na pinagpadala kang gobyerno nasyonal para magtabang sa syudad ng Naga para linigan, pahiwason asin pararumon pa ang mga water tributaries kang syudad. Ang primero po kaya na task na pagigibong niyan kang city, yun na maayos po ang satuyang drainage system and si other waterways tangani pong just in case mangyari yan. Preparado po yan. Ang saro po sa solusyon na ginigibo, iyo itong pagtabang po na tinaokang national government. Kung sa inyaon pa po digdi ang more than 20 personnel, kung sa in padagos po piglilinigan, pigpapahiwas, pigpapararom ining mga water tributaries ta aron kaning digi sa may Yabu, ining sa may Bicol River saka Naga River. Tanganing hopefully pag medyo makusog po ang daloy kan tubig, preparado po kita na ma-absorb and maiatong po ining or madaraan tubig pasiring graray sa salo. Sabi pa ni Mr. Reynor Rodriguez, permiman mo niya nagpapagirumdom ang CDRRMO sa mga barangay na padagos na maglinig sa mga kanal para preparado man ang mga drainage system kan barangay sa oras na magbugso ang makusog na uran. Panduwa po sa barangay, iyo po ang perming pagpagirumdum ta dahil may responsibility po ang barangay na iprepararaan sa indang maglugar sa paagi kang consistent po may uran sa mayo ang paglinig kang kapalibutan kang mga drainage system. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, nag-uurulay naman ngunyan ang CDRRMO, DepEd asin mga eskwelahan sa syudad para tukaron ang mga protocols sa pagsususpender kan klase ngunyan na mauran o may bagyo. Alagad para kay Mr. Reynor Rodriguez, ang mga magurang subot kan mga aki ang may poder kung papaklaseon ang saindang mga aki huli ta sinda subot ang nakakaaram kan sitwasyon sa harong asin lugar. Since makralasihan na po ang close coordination po with DepEd and other schools, tanganing masalo po ta ngunyan kaya medyo relaxed na dahil pa nagkaralasihan pero next week yaw naman itong pressure na may klase or mayo. So padagos po si pag-edukar na uga kata mga basihan kung paano kata gigibuhon. And ang pinakapagirumdom po duman, ang magurang ang may diretsyo na ma-decide kung mapaluwas sinda sa harong kan sa inda mga aki dahil sinda ang nakaaram kang sitwasyon ninda sa laog kang harong. So may otoridad, may kapangyarihan ang magurang na magsabing da isa mapaklase kang aki kasi ang pinaka-importante itong safety first principle po muna. Sa police report, pinanginotan kan PDEA Regional Office 5 asin PDEA Camarines Sur ang pag-aresto kay alias June sa paagi kan anti-illegal drug buy bus operation pasado alas 8 ning Banggi sa Barangay Triangulo, Naga City katabang ang Naga City Intelligence Unit asin Police Station No. 5. Sarong plastic sa Shenin subot shabu na kinakarkulong nasa 50 gramo. Ang timbang asin may standard drug price na 120,000 pesos ang nakumpiskar mismo sa sospek.
Temporaryong nasa custodial facility kan PDEA ang suspetsado habang ipinapasairarom ini sa inquest proceedings. Mahampang ang sospek sa reklamong pagbalgara sa Section 5 kan Article 2 Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa iba pang pulis report, kasong theft na may piyansang 10,000 pesos para temporaryong makaluwas sa karsel, ang reklamong inatubang kan akusadong si Elias Abdul, 26 years old, mayong trabaho as in residente kan Zone 3 Manggahan Street, Barangay San Roque, Kamaligan, Camarines Sur. Inaresto ini kan mga personahe kan Police Station 1 kasubangging alas 6 sa Barangay Sabang, Naga City. Dinaraman sa ospital ang akusado para sa medical examination. Sigon kay Police Captain Daisy Angeles, ang nasabing akusado ang may dating kaso na rin robbery kan June 30, 2023, asin daw ang kaso sa theft kan April 6 asin April 18 kan presenteng taon, inibasado sa Crime Information Reporting and Analysis System o CIRAS. Sa oras na magluwas giraray ang panibagong warrant of arrest kan akusado, aareston subot ini kan Naga City Police Office. Sa ngunyan, nasa kustodya ini kan Police Station 1 habang hinahalat ang commitment order hali sa korte. Igo siyang warrant of arrest na in-issue last June 1, ngunyan lang na taon, 2026, na may recommended bail na 10,000 pesos. Ini nga aresto tang ini, may dati na din siyang mga kaso ning panghahabon. Sarong robbery last 2023, theft last 2026 and April 2026. So, duwang theft ang previous case niya. Pagka may warrant of arrest ulit, dadako po nalit siya. Sa iba pang bareta, Educare on Wheels maarangkada na pasiring sa Upper Barangay Kang Naga. Mga kaakian na dai naka-enroll sa Educare, hahanapon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang bihikulong pinagdonar kang Phil7 Foundation sa lokal na gobyerno kang Naga. Kaiba kay ini ang mga libro, kawatan, asin iba pang instructional materials para sa mga estudyante. Susog ki City Councilor Elmer Baldimoro, inaapod nila ining Educare on Wheels. Sulit ang mabiyahe ini sa mga perang barangay kang Naga para hanapon ang mga kaakian na dai nakapag-enroll sa Educare centers. Ini po magagamit kadtong mga aki na dai nakapag-enroll sa Educare Center na mismo ini pong vehicle na ini na inapuntang Educare on Wheels. Iyo po ang matuyod man sa mga upper barangay kang Naga, particular po ang Panikwason, Pakol, asin iba pa, na may kaiba po ning Educare teacher na matukdo sa mga aki. So sa pagi po kani, itong mga aki na dahil nakapag-enroll duman sa formal Educare Center, sinda po matutok doon man giraray and dadayuhon po kaniyong vehicle na ini duman mismo sa lugar ninda, maski po duman sa mga hararayong zona. Si Teacher Edna San Jose kang Sid Montessori ang kaibahan kang Educare on Wheels na iyong matukdo sa mga kaakian kang Barangay Pakol asin Panikwason na sa idang bibisitahon. Nagpahayag man ini ni sobrang kaugmahan hulit ang Naga ang primero subuot na maimplementar kang siring na programa. Maugmahon and maswerte po ako ako sinapili kan sa tuyang gobyerno, an sa tuyang lalo si Teacher Joanne Brice na ako po si napili niya para for the first time and kita po ang pilot digdi sa buong Bicol region, kita pa sana ang ma-implement ka ini yung programang ini. So napakaswerte and napaka-bless kang sa tuyang syudad. Naigwa kitang mga tao, organization na nagtatabang para sa satuyang mga kaakian. Ginibo naman ka nakalis na aldaw ang blessing ka nasabing bihikulo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap para mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingon i-follow ang sumuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mga tod, yung mga baretang garantisadong nanginginot kasi napapanahon. Hit ang subscribe button sa sumuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para update kita sa mga bareta as in historiang
Bida ang Bikulan. Ako po si Ja. Maika Angeles, asininian Gen TV48 Naga, News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.